Hebreonan shete, Melkisedek, e saserdote. Pasobra e Melkisedek aki, rei di Salem, saserdote di e Dios Haltísimo, kende a sali kontra ku Abraham ora ku esaki tabata bolbe di e derota di e reinan i a bendishon'é, na kende Abraham a duna tambe un désimo parti di tur e botin, tabata primeramente, segun e tradukshon di su nòmber, Rei di Hustisia, i tambe Rei di Salem, loke ta nifiká Rei di Pas. Sin tata, sin mama, sin genealogia, sin prinsipio di dianan òf fin di bida, ma hasí manera e Yu di Dios, e ta keda saserdote pa semper. Awor, konsiderá kon grandi e hòmber aki tabata ta, na kende Abraham, e patriaka, a duna un désimo di e mihó di e botin. I di bèrdat, esnan di e yunan di Levi, kendenan ta risibí e saserdosio, tin mandamentu segun e lei pa tuma e diesmonan for di e pueblo, esta, for di nan rumannan, ounke esakinan ta desendiente di Abraham. Ma esun ku su genealogia no ta kontá den nan a tuma e diesmonan for di Abraham i a bendishoná esun ku tabatin e promesanan. Ma sin ningun diskushon, esun ku ta ménos ta wòrdu bendishoná dor di esun ku ta mas grandi. I den e kaso aki, hende mortal ta risibí diesmonan, ma den e kaso ei, un hende ta risibí esakinan, di kende testimonio ta wòrdu duná ku e ta sigui biba. I por bisa ku dor di Abraham asta Levi, kende tabata risibí diesmonan, a paga diesmo, pasobra ainda e tabata den lomba di su tata tempu ku Melkisedek a kontra kuné. Hesus ta manera Melkisedek. Awor, si perfekshon tabata bin dor di e saserdosio levítiko, pasobra a base di esaki e pueblo a risibí e Lei, ki nesesidat mas tabata tin pa un otro saserdote lanta segun e òrdu di Melkisedek i no yamá segun e òrdu di Aaron? Pasobra ora ku e saserdosio wòrdu kambiá, ta nesesario pa un kambio di lei tambe tuma lugá. Pasobra esun di kende e kosnan aki ta wòrdu bisá ta pertenesé na un otro tribu for di kual ningun hende no a sirbi na altar. Pasobra ta evidente ku nos Señor tabata desendiente di Juda, i enkuanto e tribu ei Moises no a papia nada nada tokante di saserdotenan. I esaki ta mas kla ainda, si un otro saserdote lanta segun e semehansa di Melkisedek, kende a bira saserdote no a base di e lei di un mandamentu relashoná ku desendensia, ma segun e poder di un bida indestruktibel, pasobra testimonio ta wòrdu duná di dje, Bo ta un saserdote pa semper, segun e òrdu di Melkisedek. Pasobra, di un banda, e promé mandamentu ta wòrdu anulá, pa motibu di su debilidat i inutilidat, pasobra lei no a hasi nada bira perfekto. I di otro banda, un mihó speransa ta wòrdu introdusí, pa medio di kual nos ta hala serka Dios. I esaki no a wòrdu hasí sin un huramentu, pasobra di bèrdat nan a bira saserdote sin un huramentu, ma e ku un huramentu pa medio di esun ku a bis'é, Señor a hura, e lo no repentí, Bo ta un saserdote pa semper. P'esei, muchu mas tambe Hesus a bira e garantia pa un mihó aliansa. I di un banda, e otro saserdotenan tabata eksistí na kantidatnan mas grandi, pasobra dor di morto nan tabata wòrdu strobá di kontinuá, ma di otro banda, e, pasobra e ta biba pa semper, ta keda ku su saserdosio permanentemente. P'esei tambe, e por salba pa semper esnan ku ta hala serka Dios pa medio di dje, komo ku semper e ta biba pa intersedé pa nan. Pasobra tabata kuminí pa nos tin un suma saserdote asina, santu, inosente, sin mancha, separá for di pekadónan i halsá riba e shelunan, kende no tin mester di trese sakrifisionan tur dia, manera e suma saserdotenan ei, promé pa su mes piká i despues pa e pikánan di e pueblo, pasobra esaki el a hasi un bia pa semper, ora ku el a sakrifiká su mes. Pasobra lei ta nombra hòmbernan komo suma saserdote, kendenan ta débil, ma e palabra di huramentu, ku a bin despues di lei, ta nombra un yu, kende a wòrdu hasí perfekto pa semper.